Mennaɣ a wi qqlen d ṭṭir ad yafeg axir ma ixaq-as kksen wurfan. Ad inadi leɣwabi ad t-iẓur ttiniɣ ay imjuhad yettwafan. Si Muḥ Aṛezq ay izem, ay d ccaf-nsen, lqeṭba-s tezwi ɣ-ssen. Fkan zidi ṣṣuḥaba, di ṣṣura icuba Sidna Ɛli Ḥider aberkan. Fransa qatum n nnar, texdem axeṣṣar di lumma-k a Nnbi ɛzizen. Lqaɛ igenni zhan, aslem bumbi ɣ-d-kkaten. Tamucart am temnarin, tettfuṭi deg yergazen. Tattiri fi tewraɣin, neqqim iɣeẓran fuḥen. Ṛṛuplan i d-iɛeddan, i d-yekkan Iɛeẓẓugen, i d-tewwi d kemm lmuna, ay teɣḍel deg yergazen. Ṛwan igudar aksum, kul yum d lɛid fell-asen. Ad s-yeɛfu Ṛebbi Nna Lǧuher yakk d Nna Ḥuriya ɣef ucewwiq-agi, d tajmilt i imeɣrasen iruḥen d asfel ɣef Lezzayer ɛzizen. Azul u mselxir merra fell-awen, anṣuf yis-wen ɣer tedwilt i wen-d-thegga tilivizyu n wis rebɛa s tmaziɣt, ilmend n wass-a amenzu di nuvember, d amulli wis 64 n tegrawla n tmurt-nneɣ, tagrawla i fi iruḥen umelyun d nnefṣ n ccuhada, i wakken ass-a nekni ad nidir di tlelli. Timunent n Lezzayer ur d-tusi ara kan akka, tusa-d imi ruḥen d asfel imeɣrasen, tajmilt-nsen d tameqqrant ass-a. I wakken ad nesfuggel ass-agi, ad nerr tajmilt i yimeɣrasen, ad nerr tajmilt i kra n win i d-yefkan afud, i kra n win ixedmen, i wakken tagrawla n tmurt-nneɣ di 54 alamma d 62, i wakken tamurt-nneɣ ad d-tḥelli listiqlal-ines. I wass-a ad yili yid-neɣ yiwen umnadi, yiwen wergaz s wazal-is, yiwen, yal tikkelt nferreḥ imi yili di lplaṭu-nneɣ, yal tikkelt nettagem-d di tmussni-ines, wagi Mass Saɛid Dilmi, azul, anṣuf yis-k. Azul a yelli, azul, azul f widak i d-ɣ-d-smuqulen merra. Ssarameɣ belli ayen ad d-nini akkagi, d ayen s sfaydin widak i ɣ-d-yettmuqulen ɣur-neɣ, axaṭer nekni ilaq ad nmudd ayen nessen, ilaq ad nmudd amezruy-agi nessen, axaṭer lǧil-agi i d-iteddun ilaq ad yecfu i wayagi. Ma nekni nessusem, ma nekni nettu ayagi, ad d-yas yiwen wass anda lǧil-agi ajdid ur yeẓẓar uma d kra. Tanemmirt, a Dda Saɛid. Ass-a, di tedwilt-nneɣ, ad d-nemmeslay ɣef ccna n tegrawla, ɣef icewwiqen, akken i d-twalam di tazwara n tedwilt-nneɣ, tilawin n lbaraka, d timjuhad, d tidak ara ɣ-d-yeḥkun amek i xeddment icewwiqen, amek i ssefrawent ɣef yimjuhad di tallit-nni n tegrawla. Ad tili yid-neɣ Muḥend Lqasi Lǧuher, azul fell-am. Azul fell-am a Suhila, azul f wigad yellan dagi, azul f tmaziɣt, azul, ad irḥem wigad yemmuten, ad irḥem Ṛebbi ccuhada, ad iseɣzef Ṛebbi leɛmer i wigad d-yeqqimen. Tanemmirt, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Daɣen ad nserḥeb s Massa Aǧɛudi Ḥuriya, ula d nettat tettcewwiq, tesɛa icewwiqen ɣef yimjuhad. Azul fell-am. Azul a Suhila, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa s yeɛraḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ. Azul f ṣṣḥab tmaziɣt merra anida llan, ad irḥem Ṛebbi ccuhada, igad yellan ad sen-iseɣzef Ṛebbi di leɛmer. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Daɣen sreḥbeɣ s tnebgiwt i ɣ-d-yusan akka tura, ula d nettat d yiwet i yettcewwiqen aṭas, i irefden ɣef temɣarin-nneɣ, i yettcewwiqen, i irefden icewwiqen n tegrawla. Dagi Massa Ḥuriya, azul fell-am. Azul fell-am a Suhila, ɛeslama-nwen akken ma tellam dagi. Ferḥeɣ imi yi-d-tsawlem, ferḥeɣ s leɛraḍa-nwen. Ad sen-iniɣ azul akk i wigad ixeddmen dagi, i wigad yellan deg berra, i wigad yellan dagi, ad irḥem Rebbi ccuhada i ɣ-d-iḥyan tamurt. Ad ten-irḥem Rebbi, tajmilt-nsen d tameqqrant. Ad nesreḥḥeb s terbaɛt la chorale n warrac i ɣ-d-yusan si tiddukla tadelsant Tiziri, tarbaɛt Aẓru n Ṭhur i ɣ-d-yusan si Texlict n At Ɛettu. Azul, mreḥba yes-wen. Daɣen ad sreḥbeɣ s ǧamɛiyat Nnaɣem wa lfen, ǧamɛiyat Nnaɣem li lfen wal adab i ɣ-d-yusan si Bunura, si Tɣerdayt. Azul, mreḥba yes-wen. Akken i d-nniɣ, di tedwilt-nneɣ n wass-agi, ad nesqerdcet ccna n tegrawla. Ad nruḥ ad nebdu, Mass Saɛid Dilmi, ɣef yisefra. Ad nebdu s yisefra, mi tella yid-neɣ Nna Lǧuher, yak d Nna Ḥuriya. Zik-nni, ad naf di tallit-nni n tegrawla, yal taddart, yal lɛerc, sɛan timɣarin i yessefruyen ɣef yimjuhad n tama-nni kan. Akka, a Dda Saɛid. D tidet, i wakken i asen-tmudden afud, i wakken d leslaḥ wis sin. D leslaḥ wis sin, axaṭer leslaḥ amezwaru d ayen yellan deg wul. Imjuhad ur d-ulin ara kan akka. Umnen. Umnen s yes. Umnen s yes, axaṭer ulin s wulac. Lameɛna imi yella wul, ulagi tella leḥmala n tmurt. Tella leḥmala n tmurt, yella leḥmala n tidet, yeɛni n tidet ara yerren tamurt i yimawlan-is, d ayen i ten-iǧeɛlen ulin s wulac. Ulin ɣer idurar, ulin ad kafḥen, ad kafḥen la quatrième puissance n ddunit. Mačči d ayen isehlen. Teffeɣ si ṭṭrad contre l'Allemagne et tout. Exactement. Nutni kkren s wulac. Tella kan leḥmala n tmurt deg wulawen. Tella kan leḥmala. U leḥmala-agi, di tazwara sɛan-tt nutni, mbeɛd xelqen-tt-id wigi i sen-d-ttmuddun icewwiqen, isefra, i sen-d-ttmuddun n zzyada ɣef leḥnana, i wakken ad alin s leḥnana, i wakken ur ttaggaden ara. Ur ttruẓun ara ifadden-nsen. Ur ttruẓun ara ifadden-nsen. Ad nruḥ ar Nna Lǧuher. Nna Lǧuher, di tallit-nni n tegrawla, n ṭṭrad, amek yeɛni tessefruyemt ɣef yimjuhad? I nessefruy ɣef yimjuhad, ad ten-nessefruy akk f wayen ḍran, f wayen ten-yuɣen, f wayen sɛeddan, f wayen xedmen. Dɣa akka ma teslemt, uqbel ad nsel yiwen yemmut akka di taddart neɣ di lɛerc neɣ, déjà tessefruyemt ɣef yimjuhad i wakken, akken i d-yenna Mass Saɛid Dilmi, ad sen-tefkemt afud, lkuraj, i wakken ma iqerreb, ma yebɛed, kif kif d arraw-nsen merra. Nessefraw akk fell-asen. Yeɛni aṭas n temɣarin i yessefruyen, yefka-yas Ṛebbi, yeɛni, imeslayen i s-sefruyent, mačči ɛeddi kan ad tessefru. Ana aql-i ẓran, wigi i d-akka ẓran tmurt-iw, 30 sna akka d tamuḍi n lxiq. Wayen ḍran yid-i di lgirra. Anɛam. Ḥku-yaɣ-d, a Nna Lǧuher, i lǧil, i nekkni, i lǧil n wass-a, akken ad nẓer tilawin, yeɛni, amek d-nesla, a Nna Lǧuher. Axaṭer llan lǧil ur neḥdir ara lgirra. Qqaren-as imjuhad-agi d iɣsan-nsen i ten-yeččan armi ruḥen ad suffɣen Arumi. Selleɣ-asen akka qqaren-as akka, ihwa-yasen kan. N Arumi suffɣen-t. Asmi i ɣ-teḥkem Fransa. Asmi i ɣ-teḥkem Fransa, ttaken-aɣ-d lqut s dduk. Ad d-tesserviḍ 7 kilo uqerruy, wwin fell-as asefru yimjuhad, ata ɣur-i. Ad d-tesserviḍ 7 kilo uqerruy, ad k-ikfu, ad k-d-uqmen la date d nutni, mačči kečč ad kemm-asen iuqmen la date. Mi ifuk, ḍebber aqerruy-im, dayen. Lqahwa ad tt-id-fken i lumna, ad tt-id-ferqen. Ma tfukem, ḍebber aqerruy-im, ur m-d-yelli wara. Ad ččan medden leḥcic, ččan medden abelluḍ, lḥaf n medden, amgemren, leḥcic akked ddunit, itetten, yerra-ten ɣur ma tqerɛet, akka, yerra-ten akka. Dɣa d ayen i kent-yeǧǧan ad tessefruyemt, a Nna Lǧuher? Awi-aɣ-d akka yiwen usefru, a Nna Lǧuher. Ad t-id-awiɣ, bien sûr, ad t-id-awiɣ. Wagi d imjuhad i tiggwin asmi kkren ad ffɣen. Ruḥ, ad s-d-nsel, a Nna Lǧuher. Asmi i kkren ad ffɣen, imjuhad tectet ɛebbaḍ-nsen, ɣef annect-agi, ɣef annect-agi kkren. Tura seg ur anda i sliɣ, sliɣ. Ruḥ ad s-d-nsel, a Nna Lǧuher. Akka, bien sûr, ad s-d-tesleḍ. Nnan-as tamurt-nneɣ temlerẓaq, nectaq aɣrum ad t-neṛwu. Fkan lekmand i lumna, stervin 7 kilu. Arḍel, arḍel i uqerruy, fnan-aɣ idammen ad nru. Afekka kan iman-ik. Akka dɣa, d ayen kem-iḥuzan i f isefruyen, ama d lǧuhad, ama d tilawin, d lḥif, d lqella, d tigujelt. Qqaren-as Lezzayer, asmi tt-ṭṭfen ḥedṛen yinselmen, sneɛwaxden taḍsa. Ziɣ imjuhad gar-asen ur ukin yid-sen, ttheggin lfurṣa. Aḥerki daymi ixulef d ccif n yilef, tettqirbi Fransa. Am yeɛfu Rebbi, yeɛṭi-k ṣṣeḥḥa. Ad nruḥ ɣer Nna Ḥuriya daɣen. Kemm tḥeḍreḍ di tallit-nni n tegrawla, neɣ tḥefḍeḍ kan, teḥka-yam-d yemma-m? Ur d-ufiɣ yemma, ur d-ufiɣ. Ur d-lḥiqeɣ. Ad ten-yerḥem Rebbi. Amek i d-tṛebbam? Tufa-tt-id meẓẓiy, meḥsub teddan-itt-id kan ay teqqel. Wellah, ya ddiɣ-d akka, ad tt-id-ɛiwneɣ ciṭuḥ. Ẓriɣ nekk am d-iniɣ sin imsiyen, Suhayla. Anɛam. Yebda baba igirra, ijuhed 4 snin. Wis 3 snin, iruḥ-d, ikcem-d, terba-d yemma tesɛa-yi-d, ini-as ad semmiɣ Ḥuriya. Ass-a ad nawi Lḥuriya Lezzayer. Ɛṭi ṣṣeḥḥa. Asmi yewweḍ ccher fell-i, yemmut deg At Yeḥya. Ad t-yerḥem Rebbi, wa ad yerḥem merra imeɣrasen yemmuten ɣef Lezzayer. Sakin, wellah, ya, akkagi kan mi ḥefḍeɣ ciṭuḥ, akkagi ddiɣ-d di ddrat-agi. Yerna, akkagi. Ɛṭi ṣṣeḥḥa, Nna Ḥuriya, tanemmirt-im. Ad nruḥ ar Ḥuriya nniḍen ass-agi. Zik-nni ula d ismawen ttextiren-ten, sɛan lmeɛna. Nruḥ ar Ḥuriya. Lḥemdullah, ass-a aql-aɣ di tlelli, aql-aɣ di timunent n tmurt-nneɣ. Ncallah tamurt-nneɣ ad teǧǧuǧeg, ad trennu di yal aḥric, ncallah. I kemm a Ḥuriya, amek i tḥefḍeḍ icewwiqen d isefra ɣef yimjuhad? Nekk daɣen, nekk mačči luleɣ deg lgirra. Ɛemmi d amjahed, yenna-yas i baba, ma tesɛiḍ taqcict, semmi-yas Ḥuriya, ncallah ad d-nawi Lḥuriya. Ncallah ad d-nawi Lḥuriya, mi nekkini sɛiɣ lxiq, sɛiɣ ṭṭiq, ayen i sliɣ ad d-ɣenniɣ fell-as. Ttɣenniɣ ɣef yimjuhad, ttɣenniɣ ɣef tmeɣriwin, ttɣenniɣ ɣef teslatin, ttɣenniɣ ɣef... Amek i tḥefḍeḍ aql-aɣ ass-agi ad d-nehder ɣef icewwiqen n tegrawla? Zik-nni, ass-agi ɣef yimjuhad, zik-nni jida, ad tt-yerḥem Rebbi, tɛac 100 sna. Allah ibarek. Ibarek fik, tettcewwiq akkagi ɣef yimjuhad, tettcewwiq ɣef lḥif, tettcewwiq, après nekk lemdeɣ, ḥefḍeɣ nekkini. Awi-aɣ-d akka yiwen n ucewwiq, a Ḥuriya. D acewwiq? D acewwiq. Aha yemma-s, aha yemma-s, samḥ-as tɛetbeḍ fell-as. Ɛmiruc tedlem leflaf, neɣ ay itbir f ṛṛaf, ay acrur gar yaf ziman. Yehder lehdur yetɛerraf, neɣ laǧudan yexsaf, mi iteddu deg dawaran. D leblis yandin lxaf, neɣ almi yettwaṭṭaf, rwan taḍsa yeɛdawan. Lmujahdin, lmujahdin, ɣer wedrar awit aɛwin. Am yeɛfu Rebbi, Nna Ḥuriya, ad yeɛfu Rebbi merra i tlawin, tajmilt-nsent d tameqqrant, i tid yessefran, i tid icewwqen, i tid i iɛawnen imjuhad, imeɣrasen i iruḥen d asfel ɣef tmurt-nneɣ. Ad nruḥ ar tezlit, Mass Saɛid Dilmi, ad naf ifennanen neɣ inaẓuren n tallit-nni daɣen, ula d nutni ssefran, cnan ɣef tegrawla n tmurt-nneɣ, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt. Dɣa ad nebdu si berra n tmurt, imi ad naf aṭas inaẓuren i yellan di la Fédération de France. Lawan-nni, rran-d afud d ameqqran i tegrawla n tmurt-nneɣ, Mass Saɛid Dilmi. D tidet, aṭas n yifennanen i yellan ddren dihin akkin, axaṭer dinna i zemren ad yili lfen akken ilaq lḥal, dinna i zemren, ɣas ma, yeɛni, mačči d ayen isehlen, xaṭer ula nutni di leqhawi kan i llan ttɣennin. Aṭas n yifennanen-agi, nezmer ad d-nebder Crif Xeddam, Kamal Ṭaleb Rabaḥ, Akli Yeḥyaten, Farida, Ḥnifa, Bahia Faraḥ, ula d tilawin curkent i wannect-a. D acu deg wacu i curken ifennanen-agi? Curken S yisefra, ɣas ma isefra-nni ur zmiren ara ad d-inin kullec, lameɛna d isefra i d-yettmuddun afud. Ad nebder Crif Xeddam, s yisem-im a Ǧerǧira, ɛeddaɣ s nnefxa, yerna ad zdiɣ lqedd. Melmi yezda lqedd? Deg lweqt anda luluf n yimjahden llan ttmettaten deg l'opération Jumelles, dagi deg Ǧerǧira. Deg Ǧerǧira i d-kkren imjuhad, netta yefka-yasen afud. Ɣas ma tikwal yettlummu f iman-is imi d-yenna: "A gma, keččini ur telliḍ, nekkini aql-i cennuɣ fell-ak." Am akken iḥzen, am akken ɣur-s ccna-agi, yeɛni, d ayen yelhan zdat wid-nni yemmuten akkenni, lameɛna yesteɛref s yes-sen aṭas. Aṭas n yifennanen-agi, nniɣ-d, i icurken ama s umeslay, ɣas ma ur d-heddren ara akkagi. D ameslay yesɛan azal. D ameslay yesɛan azal. Ɣas ma tikwal ad zzin, am a yelli-s n Crif, a yelli-s n Crif d win iɣennan ɣef tmurt-is. Ɣef tmurt-is. Lameɛna deg lweqt-nni ur zmiren ara ad d-inin kullec. Ttaken-d kan lwelha ɣef tɣawsiwin. D ayen ur neqqar, nniɣ-am-t-id tikkelt iɛeddan, la symbolique. D azamul i wakken imdanen nniḍen ad fehmen. Ma netta wid yesɛan ur fehmen ayagi. Fehmen ayagi u yewweḍ lmisaj ɣer imawlan-is akken ilaq. Gar-asen daɣen ad naf Ṭaleb Rabaḥ, fell-as yeɛfu Rebbi, daɣen ula d netta yerra tajmilt tameqqrant s waṭas n tezlatin n tegrawla. Akka, aṭas n tezlatin, ama gar-asent ma tecfam, Ay Igudar, fell-awen iɛeddan. Anda i d-iḥka f yal aseggas d acu yeḍran deg-s, axaṭer daɣen netta iweṣṣef-d am akken d Ay Igudar, netta di tezlit-agi yecna ɣef wayen yeḍran di la région-ines neɣ di tama n Tiziṭ, At Yellilten, l'opération Jumelles dinna, tḥerq-it, iḥuss aṭas s wayen yeḍran di tmurt. D tidet, d ayen yeẓra, d ayen yeẓra d idammen, d luluf n tuǧǧal i d-yeggran, d luluf n igujilen i d-yeggran, netta yeẓra-ten u iḥuss yes-sen. Yesɛa, ɣas ma imir-nni yesɛa, isem-is, le devoir, l'obligation, i wakken ad imudd amezruy-agi i warraw-nsen, akken ad cfun i lebda. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, dɣa ad leqqmeɣ awal-ik s tezlit-agi ara ɣ-d-awin n Ṭaleb Rabaḥ warrac-agi, akka d-nniḍ leqqmen, refden, d ayen i s ara nzux nekkni ass-agi, imi tarwa-nneɣ, dderya-nneɣ, mazal ad refden le patrimoine, mazal ad refden idles-nneɣ. I ɣ-d-tewwi tidukla tadelsant Tiziri, tarbaɛt Aẓru n Ṭhur i ɣ-d-yusan si texlijt n At Ɛettu. Tanemmirt tameqqrant, aḥuddu aḥunnu ɣef leṣwat tixulaf i irefden ccna n tegrawla n tmurt-nneɣ. Tagi d tarbaɛt Aẓru n Ṭhur i ɣ-d-yusan si taddart n Texliǧt n At Ɛettu. Akka ad nkemmel tadwilt-nneɣ, Mass Saɛid Dilmi, ma iɛeddi ɣef yiwen n lexrif, lmeɛna-ines yečča aṭas. Yeɛni igudar ččan lǧettat seg yimjuhad i iruḥen d asfel dima, fell-asen yeɛfu Rebbi, ncallah iɣsan-nsen di lǧennet. Akka, Nna Lǧuher, ma tesleḍ i tezlit-agi n Dda Rabeḥ, n Ṭaleb Rabeḥ, fell-as yeɛfu Rebbi, ahat ad d-temmektiḍ. Nekk ttruɣ, ma sliɣ, ttruɣ timeṭṭawen. Ad iɣenni, ad ɛeddi, ad ttruɣ ara. Ḥku-yaɣ-d cwiṭ, Nna Lǧuher, ass-agi nfares tagnit fell-akent di lgirra-nni, amek i kent-yettruḥum di taddart ar tayeḍ. Di lgirra-nni, neṛwa-tt. Nekni asmi neffeɣ di taddart-nneɣ, ur neffiɣ ara ma kkes lqermud i yexxamen. Argaz n tsewt, lukan d-ḥkiɣ tajrirt-nni, bɣiɣ ad tt-id-ḥkuɣ s wadda. Teẓriḍ nekkni, tirurt d texlict. Akarṭuc amezwaru deg uẓriḍ neqqicen ak ṭṭerḍeq, am tura fell-i. Ad thuddun abrid, teẓriḍ thuddun abrid deg yiḍ, deg wass ad uqmen lɛesker, ad bnun, deg yiḍ ruḥen imjuhad ad huddin. Yerbeḥ. Asmi i neffeɣ di taddart, ɛeddan s anwa, iḍ ɛelmer beɛḍ iɣabiten neɣ d acu, yekteb lkaɣeḍ, yenna-yas abrid-agi i t-itthuddun 40 n telmeẓyin, tirurt 40 n texlict. D tilawin. Yusa-d lɛesker, kemsṭen-d lɛesker, At Ɛdellah yezdeɣ laṣṣas. Dinna i zedɣen. Ṣṣbeḥ yusa-d lɛesker At Ɛdellah, yessufeɣ-aɣ-d akk ar tejmaɛt. Nekni, nutni qqimen, nekni neqqim, ur sɛin d acu i xedmen. Akken ẓran qrib ad d-wwḍen les paras, xedmen akka ruḥen. Simi uqliɛen iḍarren-nsen, ad qqlen s axxam, ata igenni yettak-d, lqaɛa tettak-d, la tesfeglaten, rran-d aqjun di tnesla. Wwḍen-d, jemɛen taddart-nni, nnan-as a tilawin ad tkecmemt lberr s nnuba. Timɣarin ad t-id-rren akka, tilmeẓyin ad t-id-rren akka, timɣarin ad teskecmen lberj, armi yewweḍ 30 telmeẓyin. Kra n ferqent tmnaṣeft, kra ruḥen sensent di tarikt akka, ggant daxel ubasal. Kra wwint kemsent axxam n Bacir At Ɛebdelqader. Maɛlic, ḥku-d kan, Nna Lǧuher. Lxali, ad ina ttqirrint-d, qqimen akkenni armi d nnig lɛica. Ɛeddan lɣaci s tifir, nedhen fell-as, nnan-as: "Tura truḥem ad tekksem merra leqram di yexxamen-nwen." Kra d-ufan d argaz yekker, ad kksen leqram di yexxamen. Akken tɛedda lɛica d asawen, anda fell-asen lyuṭna, yenna-yas: "Kkret nruḥ ad nnadi les flingues." Ad n-ruḥen, ruḥen wwḍen armi d lqaḍ ṣṣeddarin s adrar, teẓriḍ? Ad alin s adrar, wwten-ten-id s lemkaḥel n ṣṣyada. Wwten-ten s lemkaḥel n ṣṣyada, yenna-yas: "Ḍansit ar zdat." Bda yenna-yas s trumit, nekk ur ssineɣ ara t-id-iniɣ, yenna-yas d lemkaḥel n ṣṣyada, ḍansit ar zdat. Xedmen akka imjuhad, wwten-ten-id s lkara, nɣan-d aqjun-nni, rran-d lyuṭna-nni. Nekkini wwiɣ fell-asen asefru. Dɣa ad nesla, Nna Lǧuher. Wwiɣ fell-asen asefru, nniɣ-as ad awen-ḥkuɣ ɣef tin yeḍran abrid-a. Nniɣ-as mi d-nekker ṣṣbeḥ yusa-d lɛesker n At Ɛdellah. Nniɣ-as nutni qqimen, nekkni neqqim, nekkni ur xdimen ara. Nniɣ-as acu i d lfejɛa n terwiḥt, atan jebden-d les paras. Nniɣ-as la sfaglaten, rnan-d aqjun di sesla. Nniɣ-as nedhen ɣef telmeẓyin, a tilawin ad tkecmemt s nnuba. Nniɣ-as xtaren-d 40 n telmeẓyin, fkan-as aqjun armi t-yerwa. Nniɣ-as nnefṣ wwin-t ar uxxam, nnefṣ wwin-t ar tala. Nniɣ-as tɛedda lɛica, nedhen fell-as lyuṭna, yenna-as ad nnadi tiflaga. Nniɣ-as mi yulin, wten-ten-id s lemkaḥel n ṣṣyada. Nniɣ-as yekker mmi-s n leḥlal, wten-ten-id s lgara. Yerna-d, yenɣa-d aqjun, yerna-d lyuṭna. Nniɣ-as d lferḥ-iw ass-n mi t-id-wwin di zzewwa. Am yeɛfu Rebbi s teɣzi leɛmer-im, a Nna Lǧuher. Dɣa a Saɛid Dilmi, ad naf win ay ijemɛen isefra-agi n tlawin, am akken d amezruy. Ad d-yeḥku yal taɣawsa i yeḍran, taḥkayt. taḥkayt i yeḍran di tallit-nni n tegrawla. Yerna bac ad teẓreḍ belli yella wul n umedyaz, amek imdanen akkagi ur urin ara, lameɛna cfan i kullec. Ad k-yeɛfu Rebbi. Asefru-agi ad tili txedm-it di 54, 55, mazal tecfa-yas ar ass-agi, mazal tecfa-yas. Nceffu i wayen nḥemmel, nceffu i wayen f ad nesɛa ul, d wayen i ɣ-iḥuzan aṭas. Gar wid i d-yecnan, gar wid yefnan, ya meɛda, ttuɣ seg ur d-bdireɣ ara yiwen yesɛan lqima tameqqrant, d Farid Ɛli, ad t-yerḥem Rebbi, abrid-ik ɣwan-aɣ-it, lameɛna mmet d abeḥli. Ma yenna-k Farid fhem-it, ur tettu kečč d Azzayri. Farid, maɛlic. Nna Lǧuher, atta tebɣa ad tfak taɛebbuḍt-is. Nna Lǧuher, ad s-nsel i Dda Saɛid acu aɣ-d-yeḥku ɣef umezruy, ala d netta s nnuba kan. Farid Ɛli d win i yellan gar terbaɛt n Lafalan i iruḥen i wakken ad kafḥen s tmusni, s yidles, i wakken ad ssawḍen awal n tegrawla n tmurt-nneɣ ɣer leǧnas merra, ɛla xaṭer yella wayen nkufeḥ s leslaḥ, lameɛna daɣen yella ukafeḥ nniḍen s la diplomatie, neɣ s yidles. Farid Ɛli gar widak i yellan refden awal i wakken ad ssawḍen ɣer ddunit merra, u awal-is d win igerrzen, d win icebḥen, d win i d-ifkan ul, aladɣa, aladɣa, aladɣa ayen ur ntettu ara lebda, a yemma ɛzizen ur ttru. A yemma ɛzizen ur ttru. Tinna ur nezmir ara ad tt-nettu, ulac win ur d-tettru ara ccna-agi, ulac win ur nḥussen ara ɣef tyemmat i iruǧan mmi-s ad d-yuɣal, meɛna ur d-yuɣal ara. Meɛna ur d-yuɣal ara. Aṭas n warrac imecṭaḥ iguǧlen, iruǧan deg 62 melmi ad d-yuɣal baba-tsen, lliɣ gar-asen ula d nekkini, melmi ad d-yuɣal baba-tsen. Ad ten-yerḥem merra Rebbi, imeɣrasen iruḥen d asfel. Tajmilt tameqqrant, akka i d-nniɣ, i tuǧǧal, i igujilen, i tarwa n ccuhada, ad ten-yerḥem Rebbi. Akka Saɛid Dilmi, am kečč, am Nna Ḥuriya, ula d nettat baba-s yeǧǧa-tt-id akkenni d tagujilt. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, yegzem-iyi wawal. D ayen s iḥusseɣ, d ayen lebda teẓrem-iyi-d, daymen ttnecmumuḥeɣ, d ayen ttmektayeɣ-d ussan lɛali, lameɛna ussan am wid-nni ur nezmir ara ad ten-nettu. Ur yezmir ara ad ten-yettu bnadem, ur yezmir ara, ur yettḥussu ara lmaḍerra tameqqrant, lmaḍerra tameqqrant s iḥuzan yimdanen, lmaḍerra tameqqrant i d-iǧǧan tuǧǧal timecṭaḥ, tiqcicin, i yeqqimen i wakken ad d-skrent dderya-nsen s lqella d lɛella. Ihi, amek i nezmer ad nettu yiwen wass yecban wass-a? Ur nezmir ara ad nettu ayen s i nḥuza aṭas deg tegrawla-agi n tmurt-nneɣ, imiren ifennanen aṭas daɣen i tt-id-ḍekkren, ɣas ma mbeɛd ad nemmeslay ciṭṭaḥ ɣef wayen i d-iteddun gar ifennanen-agi. Nezmer ad neder deg la Fédération de France, nezmer ad neder Mǧahed Muḥemmed, ad t-irḥem Rebbi, ula d netta gar widak i icurken, gar widak i d-imedden iṣurdiyen, gar widak i ineḍmen ayagi akkelli. Mǧahed Muḥemmed, a Rebbi irḥem-iten, imseblen akken llan, s lǧennet rezq-iten, amɣar akked umeẓyan, leɛmer f acu d-seblen, ɣef Lezzayer yeḥyan. Ad k-yeɛfu Rebbi, Mass Saɛid Dilmi. Akka d-neḥyu awal-ik s yiwen ucewwiq, ur ẓriɣ ara ma d Nna Lǧuher neɣ d Ḥuriya. Kif kif. Tesɛiḍ acewwiq, nɛam, ad d-nesli ucewwiq, Nna Lǧuher. Ayen tebɣiḍ. Aql-i di lkaturart, taɣamat-iw ɣef uẓḍaḥ. Aman d ṣṣabun ḥemmun, atristi tekkeẓ ddaḥ. Ɣef udem-im lǧiz taḥrir, d anemtul ad d-nini ṣṣaḥ. Ay adrar ar as-tili, ar as-tili, i wemjahed-nni yeɣli. Leqma-s-d a Nna Ḥuriya, ula d kemm, s icewwiqen nniḍen. Ṣaḥa Suhila, yeɛṭikum ṣṣaḥa kunemti. Haymas, oh haymas, semḥ-as i tɛetbeḍ fell-as. Aql-iyi deg lkazarna, d ṭṭaq wala tizi. Afus iḥetteb ssaɛa, imi ara d-yejbu ugumi. Ini-as i yemma teṣber, mmuteɣ s trisiti. Lmujahdin, lmujahdin, tamurt ncallah ad tt-id-ḥellim. Yemmut umjahed amecṭuḥ, deg leɛmer-is 20 sna. Yekka cehrayen ur yenṭil, tariḥt-is am ččina. Ṛebbi ṣebber yemma-s, mmi-m deg lǧennet i yella. I yesɛeddayen, i yesɛeddayen, lqaɛa terwi idammen. Yemmut umjahed amecṭuḥ, deg leɛmer-is 25. Yekka cehrayen ur yenṭil, tariḥt-is am tẓurin. Ṛebbi ṣebber yemma-s, mmi-m deg lǧennet i yeqqim. A lɛesker wexxer barrière, ad iɛeddi lǧic taḥrir. Am yeɛfu Ṛebbi, a Nna Ḥuriya. Ɣef imeslayen-agi n teqbaylit, ad naf d imeslayen, yeɛni, ur weɛrit ara i wakken ad ten-yefhem bnadem, meɛna aṭas i bɣan ad t-id-inin, aṭas i bɣan ad t-id-inin. Beɛda, ula d, skanayen-d ula d tameddurt deg yeddren, tameddurt deg yella laẓ, lḥif, d tuqqna. Ttbitayeɣ daymen Crif Xeddam, yecfiɣ yiwwas di ccetwa, nella nezzi-d i lkanun, nettawi-d timucuha, akken laẓ medden ad t-ttun, nessager-it ila lqaɛa, uḍan ugin ad kfun. Laẓ, ttnadin imawlan amek arraw-nsen ad t-ttun, axaṭer d tidet lluẓen. Axaṭer Fransa tenɣa imdanen, tesreɣ ixxamen, tesreɣ imudayen, lameɛna teǧǧa ula d arrac ttmettaten deg ccer, teǧǧa ula d arrac ttmettaten deg lqella n tmusni. Tura, ahat ilemẓiyen tura, iḥṣer zik-nni, asmi ta Fransa, ala Fransa, d ayen i akka i d-nenna, tezwa-d awal n Lǧuher, tenna-d selleɣ i imeslayen ass-a, ḥuzan-tt, qessen-tt, ala yeɛni, Fransa tḍurr-aɣ, tḍurr-aɣ aṭas, aṭas. Fransa, listiɛmar, yeɛni, iḍurr-aɣ aṭas. Wi aṭas i yexdem deg-neɣ, aṭas i d-weṣfen ifennanen ɣef wannect-agi. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, a Dda Saɛid, mazal ad nkemmel ameslay yid-wen ɣef ccna n tegrawla s yicewwiqen akked yisefra. Tikkelt-a nruḥet ar ǧemɛiyat Naɣem lil Adab wal Funun, i ɣ-d-yusan si Bunura. Ad nsel ula d nutni i yiwet n tezlit ɣef Lezzayer, asawaḍ ar ɣur-wen. Lqern d mennaw ilan, lqern d mennaw ilan, lqern d mennaw ilan, lqern d mennaw ilan. Tamurt-nneɣ twaṭṭef jar ifassen n waman. Lqern d mennaw ilan, lqern d mennaw ilan, lqern d mennaw ilan, lqern d mennaw ilan. Tamurt-nneɣ twaṭṭef jar ifassen n waman. Lqern d mennaw ilan, lqern d mennaw ilan, lqern d mennaw ilan, lqern d mennaw ilan. Tamurt-nneɣ twaṭṭef jar ifassen n waman. Lqern d mennaw ilan, lqern d mennaw ilan, lqern d mennaw ilan, lqern lqern d mennawilan, tamurt-nneɣ twaṭṭef jar ifassen n ugaman. Tayla n mdan ḍeǧǧed ddeggas. Ḍeǧǧed ddeggas, ḍeǧǧed ddeggas. D nnaj yiwriren yettaɣ lbarud d rrṣaṣ. Lbarud d rrṣaṣ, lbarud d rrṣaṣ. Tayla n mdan ḍeǧǧed ddeggas. Ḍeǧǧed ddeggas, ḍeǧǧed ddeggas. D nnaj yiwriren yettaɣ lbarud d rrṣaṣ. Irgazen tisednan tiẓiwin d buraɣ. Ssemraḍ-nsen, ffɣen gaɛ-nsen. Gaɛ-nsen. Ssemraḍ-nsen, ffɣen gaɛ-nsen. Gaɛ-nsen. Ah, ammas n jrawlalla. Lqern d mennawilan, lqern d mennawilan. Lqern d mennawilan, lqern d mennawilan. Tamurt-nneɣ twaṭṭef jar ifassen n ugaman. Mennect midden iẓwan, Fransa tenɣi. Fransa tenɣi. Ah, mennect midden ammas, leḥbusat rci. Leḥbusat rci. Mennect midden iẓwan, Fransa tenɣi. Fransa tenɣi. Ah, mennect midden ammas, leḥbusat rci. Leḥbusat rci. Saylan n cnin ammas n terɣi. Saylan n cnin ammas n terɣi. Ussan d imsullasen, ẓwan d imerǧaẓen. Ussan d imsullasen, ẓwan d imerǧaẓen. Wen nexzir d isellaman. Lqern d mennawilan, lqern d mennawilan. Lqern d mennawilan, lqern d mennawilan. Tamurt-nneɣ twaṭṭef jar ifassen n ugaman. Lqern d mennawilan, lqern d mennawilan. Lqern d mennawilan, lqern d mennawilan. Tamurt-nneɣ twaṭṭef jar ifassen n ugaman. Tanemmirt Mass Ɛumar Dawdi, Rebbi ad ken-iḥfeḍ ɣef izelwan-agi d-ittmeslayen ula d ɣef rrṣaṣ, ɣef tallit-nni merra i yella ucengu arumi dagi di tmurt n Lezzayer. Ad naf merra yal tama di tmurt-nneɣ sefran, cnan ɣef lḥif, ɣef wayen texdem Fransa ar ɣur-neɣ. Mačči d ciṭṭaḥ. Ur ẓriɣ amek lḥaǧa i d-yeffɣen seg wul, amek tecbeḥ, amek zad, tura imeslayen am wigi. Ccbaḥa n umeslay. D ṣṣeḥ, d ayen yesɛan lqima tameqqrant, u d ayen i yettḥussun iẓuran n wul n ṣṣeḥ, i wakken, yeɛni, ddur-nsen d ameqqran, ddur n ufennan d ddur ameqqran, imi d netta ara d-imudden i lǧal i d-iteddun. Rruḥ. Rruḥ, deg wayen ur ẓrin ara, ils n'ont pas eu la chance, ur sɛin ara zzher ad ẓren akka. Ɣas ma nniɣ-d zzher, ɣas ma d ayen n diri, ɣas ma d ayen yettqerḥen, lameɛna d yiwen uɣerbaz ameqqran, d yiwen uɣerbaz i d-yessekren irgazen, irgazen yebnan tamurt-agi. Tanemmirt, ad k-yeɛfu Rebbi. Ama d asefru, ama d acewwiq, ama d tizlit, merra d anagi. D inigi ɣef tallit-nni ara d-yeqqimen akka d-nniḍ i lebda. Yal tasuta ad tt-id-tettaǧǧa i wayeḍ. Tidet. D amezruy, ḥekkun-d amezruy n tmurt-nneɣ di tallit-nni i yella listiɛmar arumi dagi di tmurt n Lezzayer. Nna Lǧuher, dɣa, ma d-ruḥen yimjuhad ɣer tuddar, ya ar yexxamen i ixeddmen, i sen-isseggayen, ar tlawin-nni. Teqqarem-asen-d isefra-agi-nni? Sellen yimjuhad, ḥku-yaɣ-d ma d-asen akken yimjuhad, i wakken ad ččen, i wakken ad awin llebsa, ad beddlen. Amek i sen-d-qqaren? Stufan ad nezhen isefra. Ad ruḥen ad ččen lqut s leqlal ad qlan. S afus n ara isefra-agi tessefrawem fell-asen? Llan akka d isefra, ma sɛan lweqt, ma sɛan lweqt. Ma sɛun akka lweqt, nebɣa ad nẓer aḥulfu-nsen, i nekkni s lǧil ass-agi, amek yeɛni ma sellen i kunemti yessefrawen fell-asen? Ḥku-yaɣ-d a Nna Lǧuher. Dɣa amdan uɣ asefru. Yerbeḥ. Anda nuɣ asefru f wasmi i ffɣen yimjuhad diɣen, f wasmi akk i bdan ass amezwaru. Yirbeḥ, ad s-d-nsel. Wasmi lḥerma bdu lhedra, ṣellit a lumma f nnbi. Aslan rruyas-nneɣ, bdan-aɣ s udiriji. Nerfed-d akk ifassen-nneɣ, nɛemmed ɣef Sidi Ṛebbi. Lexbar yiwet akkin akka, laliza la tettɛeddi. Lexbar yiwet akkin akka, laliza la tettɛeddi. Nxuṣṣ ula di lmakla, 12 n yum wer nečči. Nxuṣṣ ula di lmakla, nečča lbuyun d amsari. Tikli n 12 n ssaɛa, ṭṭlam ulac tiziri. Kra n wanda d-nesteɛfa, ad nemlil d usirkli. La d yiwet xemsa setta, deg yigenni d abumbardi. Amjahed a mmi-s tninna, ansi s-yehwa ad iɛeddi. Lǧuher d Nna Ḥuriya. Manaf Messaɛid Dilmi, afellaḥen irennu-t i umeslay. Amek yeɛni, anaf d tilawin imaren meẓẓiyit, llant d tilmeẓyin, akka a Lǧuher? 24 sna di leɛmer-iw. Argaz-iw yeǧǧa-yi-d mmi di tɛebbuḍt-iw. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ad yerḥem akk Ṛebbi. Aniɣ gma, aniɣ mmi-s n weltma Saɛida At Ɛmara, ndawa fell-as icewwiq. Akka, mbeɛd ad s-d-nsel i ucewwiq. A Nna Lǧuher, i leḥnat-agi, amek i txeddmemt lḥen i usefru? Amek i s-tettafemt? Nekkini, yani, 30 sna-agi di lqaɛa, d lehlak lxiq. Ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib ad d-yini ur s-ttukmiɣ wara. D ayen iɛeddan fell-i di lgirra, 30 mjuhad i fkiɣ. Gma yeǧǧa-d allen-is ɣef rebɛa agwan, iwet-d tmanya iɛsekriwen, yerẓa tamegḥelt-is, yeggul-itt deg Fransa. Yefra-tt lmuna, yerẓa tamegḥelt-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Muḥend Qasi Ḥsen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am, a Nna Lǧuher, s teɣzi n leɛmer-im. Ass-a wellah ar nefreḥ aṭas imi telliḍ yid-neɣ, i wakken ad ɣ-d-teḥkuḍ i nekkni, i wid merra i ɣ-d-yettwalin. Saɛida At Ɛmara. Yirbeḥ akka, cetya d lqala. Mmi-s n weltma. Ad ten-yerḥem Ṛebbi. Mass Saɛid Dilmi, ma nruḥ lḥen dɣa irennu-t i usefru. Xas akkenni, deg yexxamen kan di tudrin, meɛna ttafent-d ttawil. Ttafent-d la mélodie, la mélodie ilaqen d tidet, lameɛna xaṭer, ala xaṭer tameṭṭut tecna di mkul amtiq. Tecna asmi ara terfed i mmi-s i wakken ad tesgen, tecna i wakken ad texdem, tecna i wakken ad tfud afud i yiman-is. Ihi, la mélodie-agi, wa yettak-itt i wa. Wa yettak-itt i wa, u s yis imudden. Yeɛni, tani ula d lḥif yessawal-d, yettak-d la mélodie-agi, yettak-d d ayen icebḥen, axaṭer d ayen yettḥussu wul. Syin akkin, asmi ara t-id-cnun tikkelt tamezwarut, ad ẓren belli ferḥen s yis medden, yeɛni, necmumeḥ-d axaṭer yeɛǧeb-asen, imar-nni ta tettak-itt i ta. Ta tettak-itt i ta, il y a tout un héritage, akken deg lǧil iɛeddan, ccna-agi yella. Ccna imu nmudd lmeɛna, imu nmudd lqima, ɛla xaṭer netta ara d-imudden le message. D tidet, netta d-yeqqimen di le patrimoine daɣen, di le patrimoine n ccna n tegrawla. Ur yettfak ara, ur yettfak ara le patrimoine-agi. Ad nudder-iten-id aṭas. Bɣiɣ daɣen ad d-adreɣ Saɛdawi Ṣaleḥ, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Saɛdawi Ṣaleḥ, yiwet, yecna-tt-id s taɛrabt, lameɛna akken tecbeḥ, ما ننساوش الشي اللي فات، كنا تحت أقدام 130 عام، ماذا قاساو الجزائريين والجزائريات. بسم الله، كي نبدا نحكي، نحكي وبالدمعة نبكي، نحكي يا خوتي ونشتكي على الشي اللي صار، ما داروا الكفار. Yiwet, d'ailleurs, ur ẓriɣ ara ayɣer ttun ciṭṭaḥ d Saɛdawi Ṣaleḥ, lameɛna Saɛdawi Ṣaleḥ, ula netta yesɛa yiwen wul i d-yeskanayen d acu i iɛeddan deg tmurt-agi, d acu inṭerren deg tmurt-agi, d acu yettdermen deg tmurt-agi. Ayagi akk-nni, afennan gar-asen Saɛdawi Ṣaleḥ. D anagi. D anagi, u as-nmudd tajmilt, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ad yerḥem akk Ṛebbi widak yemmuten. Gar-asen daɣen Yusef Abǧawi, fell-as yeɛfu Ṛebbi, deg yiwet n tezlit daɣen i yexdem netta, i yura Dda Kamal Ḥemmadi s teɣzi n leɛmer-is. Akka, ad s-d-nsel, umbeɛd ad nemmeslay fell-as. Akka tagi d yiwet n tezlit i yeɣna Yusef Abǧawi akked waṭas n yifennanen akka nwala, Mass Saɛid Dilli. Ɣef warraw n Lezzayer merra, ass-agi d tameɣra. Ferḥen imi d-yewweḍ wass-nni ttraǧun, ass umenzu di novembre 54. Wi d-yennan ad d-yaweḍ wass-nni. Kamal Ḥemmadi, tanemmirt ula netta fell-as. Tajmilt-is d tameqqrant. Tajmilt-is d tameqqrant, nettmuddu-yas azul ameqqran. Yura daɣen i Mǧahed Muḥemmed, Ṛebbi iṛḥem-iten. Yura Tamurt-nneɣ tura teḥya. Yura i Nura, i d-yesḍekkren Ɛmiruc, izem n Lezzayer ɛzizen. Aṭas i yura ula d netta, aṭas i d-imudd i tegrawla n tmurt-nneɣ, aṭas i d-imudd i wul n ilemẓiyen izzayriyen, akken ad gmun s umezruy-agi swayes ara nzux i lebda. D tidet ara d-yeqqimen deg yidles-nneɣ, di patrimoine-nneɣ n ccna n tegrawla. Yeɛni d amezruy, xas ahat lɛebd ur yessin ara ad iɣer, neɣ mi ara yesli i tezlatin-agi-ni, ad s-d-muddent ṛṛuḥ, ad yefhem timsal amek llant. Aṭas n tɣawsiwin ara, mi ara nesli i tezlatin-agi, s imeslayen akken i d-nniɣ, swa n teqbaylit, d imeslayen ur wɛiren ara, akked les mélodies yeddan d umeslay. Yeddan d tidet d umeslay, ɛla xaṭer nniɣ-am di tazwara kulli, axaṭer sɛan le message-agi yettaweḍ ɣer imawlan, ɣer widak imuttgen, yerna nutni ttilin d aɣerbaz. C'est une école, c'est une véritable école. L'école-agi i d-igman, beɛda bɣiɣ ad tt-id-adreɣ ula d nnuba n warrac imecṭaḥ, mi d-kkren, yusa-d Si Lḥanafi i d-yudren seg udrar, i d-yudren ikufḥen ula d netta, ikufḥen azaglu n uɛdaw, mi d-yewweḍ, yewweḍ-d s ṛṛuḥ-nni-ines, imar-nni imudd-d Mulud Ḥabib, nekki d amjahed amecṭuḥ, nekk ad zegmi lfuruḥ, nekkni d ddwa n kul leǧruḥ, kul yiwen imudd-d Newwara, ayen ara d-neḥku drus, mačči d ayen ara nmettel di lketban ad yeɛyu ufus. Daɣen tizlit yekker umjahed ad iruḥ, yeǧǧa mmi-s di dduḥ yesru, ad k-ǧǧeɣ a mmi d amecṭuḥ, di ttarix ad k-d-ǧǧeɣ asefru, yeɛni d imeslayen, d imeslayen i nettḥussu, i d-yettmuddun la chair de poule, akken qqaren, yettefrawas bnadem asmi ara sen-isel. U nekkni nessaram belli ayen i d-nenna akkagi, ayen yexdem ṛṛadyu, ayen d-xedmen ifennanen, d ayen ilaq ara t-nettu, am akken ur nettu ara widak yemmuten, akken i nekkni ass-a ad nerfed aqerru-nneɣ ɣer igenni, akken i nekkni ad nzux, ad nini aql-aɣ deg tmurt-nneɣ, xaṭer nella ur nesɛi ara lḥeqq ad nini aql-aɣ deg tmurt-nneɣ. Awal-agi n tmurt-iw d ayen i yellan meḥsub am akken interdit. Asmi ara nsel i Crif Xeddam iɣenna a yelli-s n tmurt-iw, d acu d-tenniḍ kečč, tamurt ulac. Ulac tamurt. Vous n'étiez qu'un département. D yiwet lɛamala deg lɛamalat n Fransa. U nekkni nella nzux, nenna-d belli tamurt-nneɣ d tamurt d tin ad igmun, u nessken-it-id. Tanemmirt, ad k-yeɛfu Ṛebbi. Akken i d-nniɣ, aṭas ifennanen i yellan di la Fédération de France, gar-asen Dda Rabaḥ, gar-asen, fell-as yeɛfu Ṛebbi, d waṭas ifennanen nniḍen, xeddmen des galas, neɣ d timeɣriwin, des galas de solidarité, d timeɣriwin, jemɛen-d idrimen, ttafen-d ttawil, ttɛawanent tlawin, ad naf Ḥnifa, fell-as yeɛfu Ṛebbi, Bahya Faraḥ, aṭas n tfennanin daɣen, yis-sent i yeshel i wakken ad sɛeddayen idrimen-nni jemɛen, i wakken ad d-afen ttawil ad ten-id-ceggɛen ar tmurt, ar dagi, ar Lezzayer, i yimjuhad, akken ad d-aɣen lqecc i tlawin n yimjuhad, i tuǧǧal, i igujilen, yeɛni ɛawnen-d aṭas, aṭas, aṭas tagrawla n tmurt-nneɣ. Ula d leslaḥ, ula d leslaḥ. S yidrimen-nni i wid i d-wwin akkagi ifennanen, yeɛni la cotisation-agi, iǧɛlen belli idrimen-agi uɣen s-yes-sen leslaḥ. Leslaḥ s ara nkafeḥ listiɛmar. Tanemmirt. Ad nuɣal dima ɣer terbaɛt Aẓru n Ṭhur, i ɣ-d-yusan si taddart n Texliǧt n At Ɛettu, ad ɣ-rren neɣ ad nsel s leṣwat-nsen yiwet n tezlit yesɛan azal d ameqqran deg umezruy n ccna n tegrawla n tmurt-nneɣ, Ttrunt wallen-iw n Ṭaleb Rabaḥ. Qqimet yid-neɣ. Ttrunt wallen-iw, jerḥent idammen, yeqqim d ameḥzun wul-iw, mi furqeɣ win ɛzizen. Lɛam n 57, yensaɣ yektu s idammen, nesxent akk lmuminin, akken ad t-id-smektayen. Win yettun yettu ddin, yettu lḥeqq igujilen. Win yettun yettu ddin, yettu lḥeqq igujilen. La ttrunt wallen-iw, jerḥent idammen, yeqqim d ameḥzun wul-iw, mi furqeɣ win ɛzizen. Lɛam 58, lsisan i d aɣ-beggsen, igeǧlen d tulawin, i d-yeggran d igujilen. Serɣen lerẓaq di tudrin, hudden ula d ixxamen. Serɣen lerẓaq di tudrin, hudden ula d ixxamen. La ttrunt wallen-iw, jerḥent idammen, yeqqim d ameḥzun wul-iw, mi furqeɣ win ɛzizen. Lɛam 58, leḥbus akk merra ččuren, yeɛreq leḥsab di lmitin, ččuren iberdan d isaffen, lakin f lḥayat n ddin, nekkni ad nemmet d iḥruren, lakin f lḥayat n ddin, nekkni ad nemmet d iḥruren. La ttrunt wallen-iw, jerḥent idammen, yeqqim d ameḥzun wul-iw, mi furqeɣ win ɛzizen. Yewweḍ-d lɛam n 60, d leqlil i d-yeqqimen. Am arrac am teḥdayin, furqen lwaldin-nsen. Leswaq ɛemren tulawin, iberdan ssewḥacen. Leswaq ɛemren tulawin, iberdan ssewḥacen. La ttrunt wallen-iw, jerḥent idammen, yeqqim d ameḥzun wul-iw, mi furqeɣ win ɛzizen. tameqqrant, aḥuddu aḥunnu merra ɣef terbaɛt-agi n warrac imecṭaḥ, tarbaɛt Aẓru n Ṭhur i ɣ-d-yusan si taddart n Texliǧt n At Ɛettu. Tanemmirt, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Mass Saɛid Dilmi, aql-aɣ dagi di lplaṭu-nneɣ, ama d Nna Ḥuriya, Nna Lǧuher tɛac di tallit-nni n tegrawla. Mass Saɛid Dilmi, Nna Ḥuriya daɣen, yal yiwen deg-wen tḥuza-t ahat tezlit-agi s imeslayen-ines, s ṛṛuḥ-ines, xaṭer yal yiwen deg-wen wa yeǧǧa-t-id baba-s mazal ur d-ilul ara, wa ahat ur yessin ara ula d udem-is, ur yecfi ara ɣef udem-is. Ɣef waṭas ur tt-ufiɣ ara. Ma sidi, men Fransa, kkes-d anida ur giɣ afus ulac. Twalaḍ, tebɣiḍ kan udem-is. Bɣiɣ ad t-waliɣ udem-is ulac. Twalaḍ, wigi d luluf n Yizzayriyen ahat i yellan am Nna Ḥuriya, am Mass Saɛid Dilmi. Ma nsel daɣen i tezlit-agi n Dda Rabeḥ, fell-as yeɛfu Rebbi, yeḥka-d d iseggasen, di 54 alammi 62, ad naf ama d imeslayen, ad naf daɣen yella ṛṛuḥ, yella ddin. Yella ddin, d ṣṣeḥ. Yal tikkelt ad naf yettɛawad-d imeslay-agi n ddin. D ṣṣeḥ. Axaṭer deg lweqt-nni, ddin yesdukkel imdanen, contrairement ayen iḍerrun akka tura, deg lweqt-nni, ddin yesdukkel imdanen. Yesdukkel-iten axaṭer aḥemmel n tmurt, d ayen yellan deg lmessage n ddin. Imar-nni yesdukkel imdanen, u Ṭaleb Rabeḥ yesmektay-d ayagi. Ya beɛda, yiwen wawal i d-yenna akkagi, ḥyan-aɣ-d wid yemmuten. On vit tura, nedder, nedder, lameɛna lukan ur llin ara wid-nni yemmuten, nekkni ur nettidir ara. Gar ccna-agi, aṭas n yiseggasen i d-yebder, aṭas n yiseggasen i ɣ-d-yesmektay. Nekkini, imar-nni lliɣ meẓẓiyeɣ, lameɛna cfiɣ-d ciṭṭaḥ. Cfiɣ-d ciṭṭaḥ, cfiɣ-d i wayen i nenṭer, cfiɣ-d i yemma i d-yeǧǧa baba 24 sna, taǧǧalt n 24 sna. Akka, am Nna Lǧuher. Akka. Yeǧǧa-tt-id s tadist deg weltma i yuɣalen tura d taṭbibt. Allah ibarek. Cfiɣ ayɣer i tt-id-bedreɣ akkagi, xaṭer amek ad d-iniɣ, wigi yemmuten akkagi ur mmuten ara. Mazal ddiren gar-aneɣ, mazal ttḥaraben fell-aneɣ, d lxir i xedmen nutni i d-nettaf nekkni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ak-yeɛfu Rebbi. Allah yesselmek. Tanemmirt. Ad nuɣal ar ucewwiq, a Nna Lǧuher. Ad d-awiɣ asefru. Aha, ruḥ awi-d asefru. Ad d-awiɣ asefru f ǧǧet-agi. Wagi ad t-id-awiɣ ɣef yiman-iw. Yerbeḥ, as-d-nsel. Nniɣ-as taqsiṭ-i, lǧerḥ i texdem Fransa, ad awen-ḥkuɣ ad twehmem. Nniɣ-as nɣan argaz-iw d amecṭuḥ, simi d-ikker gar medden. Yeǧǧa-d mmi-s ur d-ilul deg wudem ur myussanen. Am yeɛfu Rebbi, a Nna Lǧuher. Ad nsel amek aṭas n tuǧǧal, aṭas n yigujilen i d-txellef tegrawla. Ad fell-asen yeɛfu yerḥem, a Nna Lǧuher. Ad nsel daɣen i ucewwiq. Tesɛiḍ acewwiq, a Nna Lǧuher? Yerbeḥ, as-d-nsel. A Nna Lǧuher. Ɛmiruc di Busɛada, nettat lexlifa, ɣef wasmi s-qubḍen leɛmala. Tewwet-it-id lṭeyyara, tewwet-d s lkurala, aqerruy-is din i iḍala. Yewwet armi s-tekfa lmuna, yelha d lhedra, d lɛammas i d-ifekkalar. Nɛuhed-ik a Si Ɛmiruc, abrid deg wid ad t-neḍfer. Ay adrar err-as tili, i umjahed mi yeɣli. Am yeɛfu Rebbi, Nna Lǧuher, Nna Ḥuriya. Ula d kemm, Nna Ḥuriya, ad nsel daɣen i ucewwiq nniḍen, dima ɣef yimjuhad, ɣef ccuhada i iruḥen d asfel ɣef tmurt-nneɣ. Ruḥen, ad ten-irḥem Rebbi, yif-iten Rebbi ɛzizen. Ulac wi ɛzizen am Rebbi. Subḥanu. Yekker umjahed ad iruḥ, iẓri-s yeɣleb tiliwa. Ger-as Rebbi ammas. Ttxil-m ḥader tarwa. Ad ruḥeɣ ad ḥerreɣ tamurt, akken ur tt-tettawi Fransa. Allah, Allah, ulac wi ɛzizen am Rebbi. Ikker wemjahed ad iruḥ, iẓri-s iḥemmel am asif, yeǧǧa tarwa-s d tamecṭuḥt. Jwaj n leḥlal yerwa lḥif, s yedmaren i iqubel rrṣaṣ, i leɛlam ad yesrefref. Allah, Allah, yif-iten wudem a Rebbi. Aql-in deg udrar ɛusseɣ, lemwansa-inu d tin aql-in. Sliɣ i ssif ilheddren, qqaren-as ṛwan tecriḥin. Ini-as i jwaj n leḥlal, neṭleɣ mebɣir timadlin. Allah, Allah, yif-iten wudem a Rebbi. Yekker wemjahed ad iruḥ, yewweḍ yeddur akerruc, taduli-ines d igenni, yeṭṭes deg teẓgi m lewḥuc. Af udem-im a lḥuriya, leɛlam s idammen i tenruc. Allah, Allah, ḥedd ur ɛziz am Rebbi. Am yeɛfu Rebbi, Nna Ḥuriya, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Lcerw, yeɛni, ma nsell i yimeslayen-agi, terna-yas ṣṣut daɣen, Nna Ḥuriya, tellement, yeɛni, tḥuza-tt ula d nettat taluft, ula d kemm, yeǧǧa-kem-id baba-m meẓẓiyeḍ di tallit-nni n tegrawla, akka, Nna Ḥuriya? Yeɛni, ma yemmut ara deg udrar, yemmut deg uxxam, aṭas i d-yeḥka, aṭas i yexdem, aṭas. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Nna Ḥuriya. Ula d kemm, yeɛni, wellah, ma d-nsel i ṣṣut-inem ḥninen, yeɛni, ternuḍ-as ṛṛuḥ i usefru. Akkit dagi. Lḥemdullah, mlaleɣ-d d xwali, d tamurt n yemma wigad-agi, tirurda-agi. D tamurt n xwali, ferḥeɣ yes-sen imi ten-id-ufiɣ dagi. Ula d nekkni nefreḥ merra ferḥeɣ akk yes-wen, ferḥeɣ akk s kra yellan dagi. Ad nruḥ daɣen, dima neqqim di ccna, di ṣṣut n tlawin i d-yernan afud s tezlatin-nsent, s ṛṛuḥ-nsent, s leḥnana n ṣṣut-nsent i tegrawla. Tagi d tizlit n Anisa Mizager. Ay adrar-ihin, siweḍ-asen sslam i lmujahidin yemmuten ɣef leɛlam. Tagi d tizlit i d-nesla s ṣṣut n Anisa Mizager, nessawaḍ-as azul d aḥmayan s teɣzi n leɛmer-im, am yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah, ṣṣeḥḥa iǧehden. Mass Saɛid Dilmi, nkemmel dima, nenna-d ama d tilawin, ama d ifennanen, ama d tifennanin, nenna-d i ixeddmen di la Fédération de France, dihin d iɣriben. Ula d iɣriben di la Fédération de France, yeɛni rnan-d afud d ameqqran i tegrawla n tmurt-nneɣ. Ad nkemmel dima deg ifennanen n tallit-nni i yecnan ɣef tegrawla. Xas akken i nenna-d yuɛer i wakken ad d-ssufɣen tizlatin, axaṭer ur d-ffiɣent ara mi tefra lgirra. Mi tefra lgirra. Ɣas ma, yeɛni, ɣas ma bɣan, lameɛna ur zmiren ara. Nezmer ad nebder gar-asen Sliman Ɛazem. Sima neɛzem, iḍher-d waggur, itbeɛ-it-id yitri, ifeǧǧeǧ yettnur, iwala-d tiziri. Iḍwa-d timura d lebḥur, idurar akked ssḥari. Ad t-irḥem Rebbi ula d netta, ger widak i d-imudden afud i tegrawla, ɣas ma tikwal mačči s usefra n tmurt directement, lameɛna d akken asmi ara d-ihder ɣef tuǧǧal, asmi ara d-ihder ɣef wid ixaqen, asmi ara d-ihder ɣef tlufa, yeɛni d lumuṛ n tudert n yimar-nni, amek i ddren medden, d ayen i d-yettmuddun afud i lǧic dagi, i wakken ad yernu ad ikafeḥ, axaṭer yeḥṣa belli abrid-ines d abrid iṣeḥḥan, ɣas ma iḍul, lameɛna d abrid iṣeḥḥan, d abrid ara d-yawin tafat. D abrid ara yawḍen ɣer timunent, ɣer tlelli n tmurt-nneɣ. Dɣa, ilmend n wayagi-nni, i wakken umnen belli ad d-yas wass i ara testaqel tmurt-nneɣ. Dɣa tarbaɛt-nneɣ Mli Lfen u Ladab i ɣ-d-yusan si Bunura, ad ɣ-d-awin yiwen izelwan daɣen, ilul-d wass, mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Akka, Mass Ɛmer Dawdi. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d, yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Tifawt ddunit, icaca yellan dit, tifawt ddunit, icaca yellan dit. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d, yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Tifawt ddunit, icaca yellan dit, tifawt ddunit, icaca yellan dit. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d, yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Tifawt ddunit, icaca yellan dit, tifawt ddunit, icaca yellan dit. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d, yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Tifawt ddunit, icaca yellan dit, tifawt ddunit, icaca yellan dit. S tnemmirin n Rebbi, tezmert n wayjur n Rebbi. S tnemmirin n Rebbi, tezmert n wayjur n Rebbi. Dzayer-nneɣ tedwel-d al ifassen n yirǧazen. Dzayer-nneɣ tedwel-d al ifassen n yirǧazen. Yuli-d wass deffir yiḍ abercan. Winna n zeddiɣ ad d-yali winna. Yuli-d wass deffir yiḍ abercan. Winna n zeddiɣ ad d-yali winna. Leɛdu-nneɣ yettwarna yerwel, aswaɣ n yibhawiwen. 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 Yuli-d, yuli-d, yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Tifawt ddunit, icaca yellan dit, tifawt ddunit, icaca yellan dit. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Tifawt ddunit, icaca yellan dit, tifawt ddunit, icaca yellan dit. S tnemmirin n Rebbi, tezmert n wayjur n Rebbi. S tnemmirin n Rebbi, tezmert n wayjur n Rebbi. Dzayer-nneɣ tedwel-d al ifassen n yirǧazen. Dzayer-nneɣ tedwel-d al ifassen n yirǧazen. La la la, u la la la. La la la, u la la la. Tfaska ijenwan n tmura. Leɛdu-nneɣ si yemrara. Tfaska ijenwan n tmura. Leɛdu-nneɣ si yemrara. Tfaska jaju wulawen ifawen mlan udmawen bulsan tiṭṭawin wasiwaɣ n iɣis. Bulsan tiṭṭawin wasiwaɣ n iɣis. Yuli-d, yuli-d, yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Tifawt ddunit, icaca yellan dit, tifawt ddunit, icaca yellan dit. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Yuli-d wass mɛa s leɛlam-nneɣ yuli-d. Tifawt ddunit, icaca yellan dit, tifawt ddunit, icaca yellan dis. S tnemmirin n Ṛebbi, tezmert n wayǧuren i Ṛebbi. S tnemmirin n Ṛebbi, tezmert n wayǧuren i Ṛebbi. Dzayer-nneɣ tedwel dal ifassen yerǧazen. Dzayer-nneɣ tedwel dal ifassen yerǧazen. Tanemmirt. Tamurt-nneɣ ay aytma, Fransa d-isul tili. Ad nejrud ɣef-s nnecni, lujnat nessili. Tamurt-nneɣ ay aytma, Fransa d-isul tili. Ad nejrud ɣef-s nnecni, lujnat nessili. S yisem n Ṛebbi, yallah, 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 yallah. S yisem n Ṛebbi, yallah, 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 yallah. Tanemmirt tazeɛlukt, Mass Ɛumar Dawdi, i ɣ-d-yusan si ǧamayat-nneɣ Amlil Lfen wal Adab di Bunura. Ṛebbi ad ken-iḥfeḍ, tanemmirt tazeɛlukt. Akka, Mass Saɛid Dilmi, daɣen ula d tizlit-agi s ṛṛuḥ, yella ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ-agi d win yenneɛtab. Yenneɛtab deg lweqt-nni aṭas, aṭas. Ṛṛuḥ yenneɛtab, d acu ara yexdem? Yenneɛtab ṛṛuḥ f lerwaḥ-agi yemmuten. Yenneɛtab ṛṛuḥ imi f ayen iẓer, f ḍḍulm i yellan, f ayen hanen yemdanen, f ayen ḥeznen yemdanen, f ayen ttrun igujilen. Imeṭṭi-agi yettuɣal-d lebda. Almi d-yewweḍ Ṭaleb Rabaḥ-nni, ttrunt wallen, ttrunt d idammen. Yezga d amejruḥ wul-iw. D idammen, axaṭer imeṭṭi ur d-yekfi ara. D idammen ara d-iɣlin deg wallen, idammen ara d-iɣlin deg wallen, mudden-t afud i wid ara ikufḥen, mudden-t ṣṣber, xaṭer ilaq ad yili ṣṣber i widak yettmuqulen imawlan-nsen ttmettaten, u nutni ur zmiren ad xedmen uma d kra. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Saɛid Dilmi, yal tikkelt nettagem-d di tmusni-inek, ḥuddu ḥunnu fell-ak, Mass Saɛid Dilmi, s teɣzi n leɛmer-ik. Ad nruḥ ɣer Nna Lǧuher. Nna Lǧuher, ad nkemmel deg isefra, deg icewwiqen ɣef tegrawla, ɣef lgirra. Ad nkemmel, ih. Ad m-d-fkeɣ qbel sin ɣef urumi akken ad thenniɣ. Ruḥ. Ruḥ a Nna Lǧuher, asawaḍ ar ɣur-m. Keččini ay arumi, lḥekma-k di lebḥer akkin. Allen ttnaɣ f Lezzayer, ǧǧan-aɣ-tt-id lwaldin. Fell-as inul s adrar, rṣaṣ igezm-aɣ turin. Nniɣ-as ad d-iggulneɣ iman-ik deg rgrad-ik, Lezzayer ur s-tezmireḍ ara. Mlukan d tamurt-ik, neɛmeḍ ẓẓerb-ik, mazal kan zdi lxawa. Tagi d tamurt-nneɣ, ad newt alamma nekfa. Yeḥreq, teḥreq tasa. Teḥreq, ma teḥreq. Tlata imjuhad wwin ɣer win, wid akkenni. Ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, a Nna Lǧuher, s teɣzi leɛmer-im kemmini. Ma qed ǧǧan-id 30 sna, i lqaɛa mi nesla d-kkreɣ. Yeɛni lehlak lxir. Nesɛa zzher ihi mi d-tekkreḍ ass-a, tusiḍ-d ar ɣur-neɣ, i wakken ula d kemm ad d-nagem di tmussni-inem, i wakken i aɣ-d-tessefruḍ, ad aɣ-d-tiniḍ tiɣawsiwin ur nessin ara, ad aɣ-d-teḥkuḍ ɣef tegrawla. Ad d-rnuɣ asefru, Yirbeḥ, rnu. Ad d-rnuɣ asefru ɣef Saɛid At Ɛmara. Yirbeḥ, ad s-d-nsel. Nniɣ-as Saɛid At Ɛmara, win icebḥen tirurda. Nniɣ-as mi ara d-iɛeddi di tejmaɛt s lgrup-is d lgara. Nniɣ-as netta d amjahed amecṭuḥ deg wudem iqubel Fransa. Nniɣ-as netta lmut-is di Tunes armi yaged lyuṭna. Am yeɛfu Ṛebbi, wa ad yerḥem akk Ṛebbi ccuhada, wid yemmuten, wid iruḥen d asfel. Ad d-rnuɣ yiwen ɣef Si Waɛli-nneɣ. Si Waɛli-nneɣ, ur t-id-ttadaren ara. Ixellu-d ikamyunen. Yirbeḥ, rnu-t-id a Nna Lǧuher. Nniɣ-as sslam n Allah fell-awen, ay texlict lɛali. Nniɣ-as a taddart n nnif d lḥerma, a taddart n Si Waɛli. Nniɣ-as mi ara yebdu l'attaque s ukamyun-is ittali. Mi ara d-yexlu lekka, lɛesker yebda imeṭṭi. Nniɣ-as ijuhed armi iqubel armi d amecṭuḥ, meɛna yemmut d aḥuri. Am yeɛfu Ṛebbi, wa ten-yerḥem akk Ṛebbi, a Nna Lǧuher. Ad nruḥ ɣer Nna Ḥuriya. Nna Ḥuriya, ula d kemm, ad nsel i ucewwiq nniḍen. Acewwiq nniḍen ɣef yimjuhad kan. Ɣef yimjuhad. Nna Ḥuriya, maɛlic, tenniḍ-iyi-d di leɛnaya-m usiɣ-d ass-agi, tebɣiḍ ad tcewwqeḍ ciṭuḥ ɣef warraw-im. Maɛlic, ad m-fkeɣ akka, maɛlic, cwiṭ usefru kan d amecṭuḥ, acewwiq amecṭuḥ ɣef tarwa-inem, ad ten-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Aql-iyi deg Bgayet, tiɣimit ddaw wasut, greɣ tiṭ-iw ɣer lebḥer, ul-iw yemmekta-d tamurt. Ay ayetma ɛzizen a tarwa-w, iferq-aɣ Rebbi ur nemmut. Ay arraw-iw, fell-awen i ḍeggreɣ tamẓi-w. Suhila, aṭas i ɛettbeɣ ɣef warraw-iw. Wwiɣ-ten-id d imecṭuḥen, sekreɣ-ten-id s dderɛ-iw. Ur sɛiɣ pension, ur sɛiɣ argaz, ur sɛiɣ, s lfeḍl n Rebbi, d lfeḍl ifassen-iw i s-ten-id-sekreɣ. Yiwen atan d spécialiste, yiwen d dessinateur atan deg Fransa. Taqcict tewweḍ ɣer lbak, tezweǧ, attan tesɛa arraw-is. Allah ibarek. Alḥemdulillah, meqqrit tura thennaɣ deg-sen. Mačči s zzhu i ttcewwiqeɣ, mačči d ayen i d-teqqar tasa-w i d-qqareɣ. Ferḥeɣ imi d-mlaleɣ ass-agi à la télé, i d-ẓren warraw-iw, i d-ẓren leḥbab-iw, i d-ẓren akk medden. S teɣzi leɛmer-im, teɣzi leɛmer-im, kemmini i d-isawlen, d iṣun Rebbi Lezzayer-nneɣ, i d-iɛedlen amṭiq i tlawin, yuli-d ccan n tlawin tura, ḥemdullah a Rebbi. Ḥemdullah, ula d nutni afus deg ufus ɣer yergazen. Izmawen-agi akk i ɣ-d-isulin, d izmawen am igad akk d wigad yemmuten, d wigad yellan i ixemmen lqima i tlawin. Uma zik-nni nemmut nedder. Aḥuddu aḥunu fell-am. Akka daɣ ad s-neddu di lebɣi i Mass Saɛid Dilmi. Newwi-ak tizlit seg yiwen unaẓur i tḥemmleḍ aṭas, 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 Dda Saɛid. Mebla ccek teẓriḍ d aniwa. Dda Crif Xeddam, deg yiwet n tezlit yelhan daɣen aṭas, aṭas s lmeɛna-s, s lqima-s i yecna ɣef tga. Yes-wen ssali ṣṣut, yes-wen ssali ṣṣut. Aḍu yetthuzzu leɛlam, a leḥbab ay atmaten, tamurt ma akken teḥyam, tamurt teǧǧuǧeg s yiswan, akal lǧedd i tefdam, akal lǧedd i tefdam, ur ruḥen ar idammen-nwen, ur ruḥen ar idammen-nwen. Leɣnaya-agi, watmaten, widak i ɣ-d-iḥyan tamurt, tajmilt-nsen d tameqqrant, s yis-sen i nedder ass-a di tlelli. Waqil sɛiɣ lḥeqq ad ḥemmleɣ Crif Xeddam. Ala xaṭer Anwa ur nḥemmel Crif Xeddam? Ala xaṭer imudd-d rruḥ, rruḥ-nni-ines yenneɛtaben, imudd-it-id i wid i t-id-yeǧǧan netta icennu, nutni ruḥen. U netta yettader-iten-id lebda i wagi. Lameɛna iweṣṣa-yaɣ nekkni s warrac imeẓyanen, ay arrac imeẓyanen, d kunwi d udem n Lezzayer, imezwura-nneɣ xedmen, ǧǧan-aɣ-d abrid yenǧer, kunwi ad tqemmlem i yeqqimen, kul yiwen ad iɛic d lḥer. Tagi d yiwet n ccna i d-nɣenna nekkni s warrac imecṭaḥ deg useggas n 67, 5 juillet 67. Xaṭer yefka-aɣ-d le message i ɣ-d-yefka dagi, lakin tagrawla d tidet tewɛer, tagrawla tewwi-d leɛtab, tewwi-d tilelli, lameɛna tilelli ur d-tkeffu ara weḥd-s. Ilaq abrid iḍul, ilaq ad nkemmel abrid-agi, abrid i ara nebnu tmurt-agi, ma yella d tidet nḥemmel imawlan-nneɣ, ma yella d tidet nḥemmel widak iḍeggɛen idammen-nsen, iḍeggɛen rruḥ-nsen, bakken ad tili tmurt-agi d tamunnant. Tanemmirt. Nuɣal daɣen ar terbaɛt Aẓru n Ṭhur i ɣ-d-yusan si taddart n Texliǧt n At Ɛettu. Ula d nutni ad ɣ-d-awin daɣen yiwet n tezlit nniḍen. Tanemmirt tameqqrant. Tagi d tezlit akken i d-nniɣ yecna-tt ɣef tegrawla Muḥend Saɛid Ubelɛid, tarbaɛt la chorale Aẓru n Ṭhur, beddlen-as imeslayen, ɣennan-d ɣef taddart n Texliǧt n At Ɛettu. Ma yella nebder-d taddart-agi yesɛan yiwen zzaɛim, yiwen wergaz ameqqran, yiwen umjahed aḥerri, wagi d Si Lḥafiḍ, fell-as yeɛfu Rebbi. Anwa deg-neɣ ur nessin amezruy n Si Lḥafiḍ, fell-as yeɛfu Rebbi, d waṭas. Anɛam, ad d-nawi fell-as asefru. Awi-yaɣ-d yiwen kan, a Nna Lǧuher. Yiwen kan. Wagi am t-id-awiɣ ɣef wasmi yettnaɣ. Yerbeḥ. Yettnaɣ, ireddu-d ar tmurt, amek i tella. Yerbeḥ, yerbeḥ, ad s-d-nsel a Nna Lǧuher. Nniɣ-as, Si Lḥafiḍ amjahed yelhan, ma d-yedla s axxam, ad t-iẓer i yexdem uṛumi. Nniɣ-as, yensa deg uɣeblan umlan, ur t-iɣḍi ddam yeswi lqahwa uyefki. Nniɣ-as, neɛrem-as ad tt-yeqwan, ad tefru lgira ad d-yegri. Yeɛni ma d amdan weṣṣi fell-as aṭas. Axaṭer yuklal, d argaz d wawal. Yuklal d argaz d wawal. Nniɣ-as, Si Lḥafiḍ izem n Micli, di zik d aḥuri, ɣer lǧiha zik i iɛedda. Nniɣ-as, kečč d izli, d ssmid d yirden i yezla deg wakraren, a baba-s d watmaten-is di tlata. Akka nruḥ daɣen ad yerḥem akk Rebbi imjuhad d ccuhada iruḥen d asfel ɣef tmurt n Lezzayer ɛzizen. Ad nruḥ ɣer terbaɛt n Itran n Mẓab, ad ɣ-d-awin daɣen yiwet n tezlit, yiwen izelwan s wazal-nsen di lebɣi. Lezzayer a tamurt-nneɣ n imzuren, Lezzayer a tamurt-nneɣ n iɛzizen, Lezzayer a tamurt-nneɣ n imzuren, Lezzayer a tamurt-nneɣ n iɛzizen. Am rrɣif am s idammen, s idammen, am tergelt tbeddel s iḍarren, s iḍarren, am rrɣif am s idammen, s idammen, am tergelt tbeddel s iḍarren, s iḍarren, am rrɣif am s idammen, s idammen, am tergelt tbeddel s iḍarren, s iḍarren. Lezzayer a tamurt-nneɣ n imzuren, Lezzayer a tamurt-nneɣ n iɛzizen, Lezzayer a tamurt-nneɣ n imzuren, Lezzayer a tamurt-nneɣ n iɛzizen. Si terɣut-im s iwriren, iwriren, neṭṭef ifassen d irgazen, irgazen. Si terɣut-im s iwriren, iwriren, neṭṭef ifassen d irgazen, irgazen. Si terɣut-im s iwriren, iwriren, neṭṭef ifassen d irgazen, irgazen. Lezzayer a tamurt-nneɣ n imzuren, Lezzayer a tamurt-nneɣ n iɛzizen, Lezzayer a tamurt-nneɣ n imzuren, Lezzayer a tamurt-nneɣ n iɛzizen. Azul d aḥmayan i terbaɛt n Itran Mẓab, Lezzayer tamurt-nneɣ ɛzizen. Ncallah Lezzayer dima ad teddu ar zdat u d tarwa-ines ara tt-irefden. Ad nruḥ ar tdukla tadelsant Tiziri, tarbaɛt la chorale Aẓru n Ṭhur i ɣ-d-yusan si taddart n Texliǧt n At Ɛettu, ɣef lmendad-ines Tilelli Awdiya. Azul fell-am u tanemmirt tameqqrant ɣef leṣwat-agi, ɣef ilmeẓyen n wass-agi, imi teslemdem tizlatin n tegrawla n tmurt-nneɣ. Tanemmirt-im ula d kemmini a Suhila, d-iniɣ di tazwara azul fell-awen. Ama d wid yellan dagi di lplaṭu, ama d wid aɣ-d-ittwalin seg yexxamen-nsen. Voilà, donc, tarbaɛt-agi imi nsemma Aẓru n Ṭhur, i d-yusan di taddart n Txuyect At Ɛettu. Di tɣiwant n Iferḥunen. Exactement, di tɣiwant n Iferḥunen. Donc, d yiwet terbaɛt i d-yekkren d tajdiṭ, donc aseggas-agi kan i nebda ixedma, ama d ccna, ama d ayen nniḍen, donc nesɛa leqdicat nniḍen. Voilà, donc, même nutni d tikkelt-nsen tamezwarut i ixedmen. Ncallah ad rebḥen ɣef tedwilt-nneɣ, ncallah d leṣwat ara naf d itran uzekka, ncallah a Tilelli. Ncallah a Suhila, nekkni d annect-agi i nessaram ula d nekkni. Ama d tidukla tadelsant-agi, wagi d aseggas-ines amezwaru, Tiziri-agi, même si aṭas-agi i tella deg useggas n 1989, ameɛna les jeunes i d-yekkren aseggas-agi i d amezwaru-nsen. Nekkni d annect-agi nessaram, d'ailleurs, teḥyam-d tadukla-agi. Voilà, d'ailleurs, même leqdic-nneɣ di taddart nxeddem, nettbazi mliḥ ɣef wayen yellan d aqdim. Ayen akk yellan d aqdim, donc nebɣa ad t-id-nerr. Ama s tezlatin, ama s umezgun, s ticeqqufin umezgun. Ticeqqufin umezgun. Voilà, ama diɣ d ccḍeḥ. Même ccḍeḥ nxeddem une danse traditionnelle, nxeddem diɣ cwiya n moderne. Voilà. Kemm akka, d kemm i yeṭṭfen tarbaɛt-agi n warrac Aẓru n Ṭhur? Bon, tarbaɛt Aẓru n Ṭhur, mačči kan d wigi, donc nesɛa 25, gar imecṭaḥ, gar imeqqranen. D acu, acku ar dagi ddan-d kan 10. Tarbaɛt-agi, mačči d, ma kan d-nniɣ, mačči d ccna kan i xeddmen, xeddmen ama la danse, donc sɛan les activités nniḍen. Voilà. Donc, d acu i d iswi n tdukli-nwen, a Tilelli? Voilà. Nekkni iswi-nneɣ iruḥ mebɛid. Donc, nessaram déjà, mi nessaweḍ nruḥ-d ar dagi ar lplaṭu-nwen, déjà d lḥaǧa yesɛan mliḥ azal ar ɣur-neɣ. Nettmenni tarbaɛt-agi ad tkemmel, ur tḥebbes ara, parce que twalaɣ-ten belli ama d arrac, ama d tiqcicin, d wid yesɛan mliḥ la volonté ad kemmlen. Nekkni daɣen, ama d nekkini, ama tamdakelt-iw Ɣnima Ɛellic, Ɛemmar Ɛellic, parce que mačči weḥd-i i yellan. Daɣen Belɛid, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Belɛid Awdiya, baba-s, akk tidukla tadelsant, atni dagi, les jeunes daɣen ddan-d, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen, qedcen aṭas ɣef terbaɛt-agi, donc mačči weḥd-i. Tella Ɣnima Ɛellic, tella Ɛemmar Ɛellic, am akka wen-d-nniɣ, llan wiyaḍ daɣen, Farid daɣen, président n l'association. Tanemmirt, Tilelli, ncallah ad d-nemlil yid-wen di leqdicat nniḍen igerrzen, icebḥen s waṭas. Afud igerrzen i kemm akk merra d iɛeggalen n tdukla tadelsant Tiziri. Tanemmirt-nwen. Ncallah mačči d tikkelt taneggarut i d-nusa ar ɣur-wen. Ncallah afud igerrzen, nessaram-awen abrid n lehna d laman, i wakken ad tawḍem bxir wa ɛla xir s axxam-nwen. Tanemmirt-nwen a Suhila. Tanemmirt. Ad nruḥ daɣen ar terbaɛt-nneɣ n lfen wal adab i ɣ-d-yusan si Bunura, ɣef lmendad-ines Mass Ɛumar Dawdi. Mass Ɛumar Dawdi, siwel-aɣ-d ɣef tidukla, lǧemɛiyat Naɣam lilfen wal adab. Bismillah, d Allah yeslam f wasr n bab-nneɣ Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Necnini maru tamejrarawt, tawi-d izelwan, tawi-d izelwan f ukk, yeɛni, ayen illan, yeɛni, sawa n lefraḥ, neɣ tma leɛras, neɣ n tmurt-nneɣ, neɣ ula f ddin. Nsawal, tkarḍa-nneɣ, bi'idnillah, tla tẓegga, tla tẓegga i midden tijnaɣ tamẓuɣt tsellan. Lakaneɣ si 2007, lakaneɣ ǧur, di tmejrarawtu. Ncallah, lakaneɣ niwi, lakaneɣ neǧǧu lbal-nneɣ, ncallah, illa awen iwal, ncallah, ad awḍen i ukk. Amačči nnaɣ nini tanemmirt i wilan mɛaneɣ dani, tanemmirt i ctwim, tanemmirt i wen tqimit twibhan, ad ntraḥem-dex s ayen-nni, ayen imẓernen-nni ucin, tameddurt-nsen, maca kan nedder, maca kan naf ass-a wass. Tanemmirt, Rebbi ad k-yeḥfeḍ a Mass Ɛumar Dawdi. Ncallah ad nemlal yid-k di tedwilin nniḍen. Tanemmirt tazaɛlukt. Ncallah. Ncallah. Akka nruḥ daɣen ɣer temɣarin n lbaraka, ɣ-d-icebbḥen lplaṭu-nneɣ i wass-agi. Tagi Massa Muḥend Qasi Lǧuher. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa s teɣzi leɛmer-im, am ifk Rebbi ncallah ṣṣeḥḥa. Ncallah ad nemlil yid-m di tedwilin nniḍen i wakken ad teḥkuḍ ugar, ahat ad tfakkeḍ taɛebbuḍt-im akken i d-tenniḍ. A Nna Lǧuher, awal kan n taggara. Nekkni ad d-yasen ar ɣur-m. Awal n taggara, a Nna Lǧuher. Taggara, ad ken-iɛin Rebbi, ad ken-iṣeḥḥi Rebbi. Lḥemdullah, gin nesɛa la télé, lḥemdullah, gin fakken i ɣ-nxedmen, kayen i ɣ-ihwa. Allah yerḥem ccuhada, ad iḥrez Rebbi ad d-iqqimen. Ad wen-ibarek Rebbi, s leɛraḍ-agi i ɣ-d-ɛerḍen. Tanemmirt, ulac uɣilif a Nna Lǧuher. Tanemmirt-nwen. Ncallah ad nemlil yid-m di tedwilin nniḍen, am yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, Nna Lǧuher, s teɣzi n leɛmer-im. Ar dagi ur zmireɣ ad ruḥeɣ, s tagi kan zmireɣ ad Aǧɛudi Ḥuriya, ula d kemmi neɣ d awal n taggara. Awal n taggara, acu am d-iniɣ a Suhila, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. S leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem, tanemmirt tameqqrant, ama d kemm, ama d wigi merra, plateau-agi merra yellan da, ama d inebgawen. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant i warrac-agi-nneɣ. S i d-ncebbeḥ taswiɛt, i ɣ-d-yessawḍen. Les musiciens-agi, les musiciens-agi merra, akken melmi nella dagi. Tanemmirt, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Kemm tanemmirt-im tameqqrant. S teɣzi n leɛmer-im, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant, ruḥemt di lehna. Massa Ḥuriya Ciradu, daɣen awal-inem n taggara. Awal-inu n taggara, am d-iniɣ ɛṭikem ṣṣeḥḥa s leɛraḍa i yi-d-tɛerḍeḍ. Ferḥeɣ s le groupe-agi d-ufiɣ akka. Cebḥen tamurt n xwali, tamurt n Lezzayer. Ferḥeɣ s yizem-agi d-iqqimen akka zdat-i, iḥekku-yaɣ-d f ccuhada, ad ten-irḥem Ṛebbi. Ferḥeɣ akk s wigad ixeddmen dagi-ni deg la télé. Ula d nekkni nferḥ aṭas, aṭas yis-wen. Aṭas i xaqeɣ, aṭas i sɛeddaɣ, ass-agi ferḥeɣ, ulac lferḥ icban ass-agi. Imi d-usiɣ ɣur-wen, i yi-teǧǧeḍ ad sellmeɣ f arraw-iw. Yerbeḥ. Yerbeḥ tafeḍ. Ad sellmeɣ f mmi amenzu, Ḥusam, Docteur Ḥusam. F mmi yellan deg Fransa, Buɛeqlin Ɛebderrezzaq, d yelli-s, d tmeṭṭut-is. F mmi ameqqran daɣen, tameṭṭut-is d warraw-is, yelli tesɛa arraw-is. F mmi-s amenzu Yidir, d yelli-s Elina, Malia, Mehdi. Af gma, ḥaca win i yi-d-teǧǧa lmut, mmuten akk watmaten-iw. Rebbi yeǧǧa-yi-t-id, Rebbi ad t-ttwaliɣ, ad teldi tewwurt-is. D warraw-is, d yelli-s Sonia d mmi-s, d la famille Cirado anda ma tella, d warraw n Tezmalt anda ma llan. D kunwi dagi akk akken ma llan Leqbayel-nneɣ anda ma llan, igad i d-yettwalin, igad yellan dagi. Tanemmirt. Tessiwḍeḍ azul d aḥmayan s yisem-nneɣ merra imezdaɣ n Tezmalt. Ad fkeɣ sslam ameqqran i ufennan Sami Kadi, netta i yi-yeṭṭfen afus, netta i yi-d-imlan abrid. Tanemmirt. Ssawaḍeɣ-as sslam ameqqran. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Terbaɛt uzekka. Tanemmirt tameqqrant s teɣzi n leɛmer-im, Massa Ḥuriya. Saɛid Dilmi, wellah ar ferḥeɣ yal tikkelt ma yi-tefk tegnit i wakken ad d-mlileɣ yid-k, i wakken ad d-agmeɣ di tmussni-inek, ama d nekk, ama merra widak i ɣ-d-yettwalin, s teɣzi n leɛmer-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak, Mass Saɛid Dilmi. Ad ikter Rebbi di tmital-ik. Allahumma amin. S wacu i tebɣiḍ ad nekfu tadwilt-nneɣ? Bɣiɣ ad kfuɣ tadwilt-agi s azul ameqqran i wen-d-muddeɣ i kemmini d radio, d tilivizyu tis rebɛa i d-imudden amtiq i wigi yemmuten. Bɣiɣ i tikkelt tamezwarut, 50 sna mbeɛd mi d-kecmeɣ ṛṛadyu, tikkelt tamezwarut ad d-adreɣ isem n baba, Ccix Muḥend Uḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, le commissaire politique i yemmuten deg 1959, yeǧǧa-d xemsa d dderya, yemmut, lameɛna yeqqim gar-aneɣ, lameɛna atan mazal yettɛassa fell-aneɣ, widak yesɣer, widak iḥemmel, widak d wid yekufeḥ, ar tura mazal heddren fell-as, ar tura qqaren-aɣ-d belli mazal-t yedder, ad t-yerḥem Rebbi, ad k-yerḥem Rebbi a baba. Ad irḥem Rebbi merra ccuhada, wid i iruḥen d asfel ɣef Lezzayer ɛzizen. Nekk ad tt-id-kfuɣ ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant merra i terbaɛt tatiqanit n Studio 1, yal yiwen s yisem-is. Tanemmirt tameqqrant i Ḥasiba Buɛli, la responsable n tedwilt-nneɣ, Masika Meddur, Ǧuher Ɛerruǧ, Fuzya Fuɣali, Samir Ɛzuz, mebla ma Fatiḥa Seddiqi, daɣen ula d nettat yal tikkelt tettak-aɣ tagnit i wakken ad nesɛeddi tidwilin-nneɣ akken iwata. Tanemmirt tameqqrant i umsuffeɣ n tedwilt-nneɣ Muḥemmed Anis Ḥeǧǧuǧa, tanemmirt tameqqrant merra i yinebgawen n lḥerma i d-yerzan ɣer lplaṭu-nneɣ, mebla ma ttuɣ Samir Ɛzuz. Ad tt-id-kfuɣ ad d-iniɣ Lezzayer, ncallah ad teḥluḍ, ad tuɣaleḍ am zik-nni, ad teǧǧuǧugeḍ, ad ternuḍ akken i nebɣa ad kem-nwali di tmura yelhan tecbuḍ. Akka, ncallah, tamurt-nneɣ, ncallah, tamurt-nneɣ dima ad teddu ɣer zdat, ad tt-id-nekfu s tezlit n Akli Yeḥyaten.